Keltische Musik von A bis Z. Schottenradio gehört zu mir. Welcome to 10 Years Folkival. My name is Sebastian Barwinek and you're watching SCHOTTENTV. Hello, all you lovely people around the planet. Welcome to another edition of SCHOTTENTV. Today, our Folkival special, the 10th anniversary, and that is absolutely a cracker. And now I have a very, very special guest, Johannes Single. How are you doing, man? Oh, I'm fine. Well, we should talk about our 10 years Folkival. Tja, und auch für euch da draußen und für euch, alle, die hierher gekommen seid, 10 Jahre Folkival. Das ist unglaublich, wie dieser Mann aussieht. Da hat er wahrscheinlich mit 5 schon angefangen, oder was? Ne? Erzähl uns ein bisschen was von Folkival, 10 Jahre. 10 Jahre. Ja, wie gesagt, 10 Jahre. Das 10. Folkival dieses Jahr. Angefangen, also die ersten Ideen waren so 2005, 2006 und 2007 haben wir das Ganze dann so ein bisschen in den Rahmen reingegossen und 2008, am 2. und 3. Mai gab es dann so das erste Folkival, war aber noch ganz anders wie heutzutage. Also es waren einfach unbekanntere Bands, sehr regional teilweise und ja, mittlerweile hat sich das ganze Ding natürlich gemausert, so ein bisschen nach oben hin und ja, wenn man das Programm anschaut, sieht man, dass sich ein bisschen was getan hat. Not too bad. Erzähl uns mal, 10 Jahre, wer war denn da alles auf der Bühne? Mein Gott. Also ich habe es kurz nachgezählt, es waren glaube ich 43 verschiedene Bands insgesamt in den letzten 10 Jahren. Ich glaube jetzt alle aufzählen kriege ich gerade nicht hin, so auf Highlights. Unter anderem eigentlich von Anfang an immer wieder Gudrun Wader und Jürgen Dreitz. Ganz zu Beginn mit Deitsch. Und dann natürlich mit Kara sind sie jetzt, glaube ich, zum 3. Mal dabei und mit Lita haben sie auch mal hier gespielt. Ja, und des Weiteren, ja, sonst noch, es war natürlich so, in den letzten Jahren war so, die Höhepunkte war zum Beispiel einmal Tony McManus aus Kanada, der natürlich wieder ein geniales Konzert hier abgeliefert hat. Und Alan McAvoy. Ja. Genau, das war ja auch gigantisch letztes Jahr. Ja, Paul McKenna Band, das war auch so ein Höhepunkt. Ja, aber so generell auch so in früheren Zeiten gab es auch bestimmte Band, die Seldom Soul Company zum Beispiel mit der singenden Säge. Da erinnere ich mich noch sehr gut an ein legendäres Interview, aber das ist eine andere Geschichte, die soll ein andermal erzählt werden. Wenn überhaupt. Wenn überhaupt, genau. Ja, natürlich auch viele Leute aus Schottland, sehr viel. Karl kann man dazu sagen. Brandon Monaghan aus Irland, ja. Also. Ja, und natürlich auch deutsche Bands, die einfach immer wieder hier gespielt haben oder Frankreich. Also es ist irgendwie so allumspannend. Ich habe jetzt die ersten Anfragen sogar aus Russland und Japan bekommen. Also es ist bleibt interessant, auch nach 10 Jahren noch. 10 Jahre. Mein Gott, ich meine, das prägt ja auch ein bisschen. Ne? Da hast du ja schon einiges erlebt. Was können denn unsere Zuschauer heute live on stage erleben? Ja, heute spielt jetzt nachher gleich Sebastian Barwinek. Ja, mein Duopartner bei der Holy Crows spielt heute mit seinem Soloprogramm. Und der danach. Ist ganz toll. Und danach haben wir, wir hatten heute tagsüber Highland Games auf einem Gelände nebenan. Und da kommt dann eine Siegerehrung und danach spielt Andrew Gordon und Schnaps im Silbersee zum Schluss Kara heute Abend. Tja, und mittlerweile haben wir ja schon Samstag, ne? Aber auch gestern war ja eine Wahnsinns-Line-Up, Full House, alles war gut. Ja, alles gut. Ja, bei mir hat es natürlich schon am Donnerstag angefangen mit Session und so weiter.
Ja, es war auch, also Donnerstag war der Hammer, war voll, gestern war voll, also ich kann nicht klagen dieses Jahr. Also das Folkival ist ja mittlerweile weltweit ein Begriff. Ist ja auch ein Name, der so ein bisschen einbringt. Ich meine, erzähl doch mal Folkival. Das Folk Festival ist doch was für eine Story. Ja, es hat eigentlich gar keinen großen Hintergrund. Ich bin halt die Straße hier entlang gegangen und habe mir gedacht, Festival, Folk Festival, wie können wir das nehmen? Und immer so Festival, Folk. Und auf einmal war halt Folkival. Folkival, ja, Und gute Idee. hat einfach gepasst. Hat es aber, wie gesagt, das war einfach nur ein Geistesblitz von mir und so hat sich das halt ergeben. Basil Brooms gestern Abend haben das Haus gerockt, ja. Und wir hatten auch bretonische Klänge. Ja, klar. Mit Grinnerhow gestern, es war auch sehr schön, dass die da waren. Man muss auch dazu sagen, das Folkival war damals auch so ein bisschen so eine Aktion zwischen Grinnerhow und der McMontos. Okay. Also die beiden Nürtinger Folkbands, die quasi und wir wollten eigentlich gemeinsam ein Konzert auf die Beine stellen, aber daraus ist dann halt das Folkival geworden. Und hat sich ausgewachsen zu einem internationalen Festival. Genau, ja. Und hat mich auch sehr gefreut, dass die da waren. Und die waren auch beim allerersten Folkival schon dabei, wie gesagt, weil wir halt zusammen gespielt haben. Und sind auch uralte Freunde. Ich kenne sie schon seit über 20 Jahren, die zwei Jungs. Und Toll. haben auch gestern wieder einen super Auftritt hingelegt. Und, Super Programm hier auf dem Folkival. Ich würde mal sagen, wenn du jetzt zu all den Fans, den Liebhabern vom Folkival, den Unterstützern, die Menschen, die auch schätzen, was ihr da so macht, denn das muss man ja auch mal sagen, der Joe und sein Team hier vom Club Kuckucksei, das ist wirklich kulturelle Arbeit vom Feinsten. Wir von Schottenradio und von SCHOTTENTV begleiten sie ja seit ein paar Jahren und haben hier wirklich, das ist hier wirklich klasse, wie es läuft. Da muss man auch mal Danke sagen an euch dort draußen und ich bin mir ganz sicher, hey, da hast du auch noch ein paar Worte und das ist deine Kamera. Ja, also wie gesagt, wir freuen uns immer natürlich, wenn ihr kommt und dass ihr hier einfach ein schönes Wochenende verbringen könnt. Und möchte aber dazu auch noch anmerken, dass, wie du es gerade eben gesagt hast, wir sind ein Verein. Also jeder hier arbeitet komplett ehrenamtlich. Es gibt keinen Pfennig dafür. Und das ist auch nochmal ein großes Dankeschön an die ganzen Leute, die das machen und das unterstützen. Aber natürlich auch ein Dankeschön an euch, dass ihr überhaupt kommt, weil sonst bringt es ja überhaupt nichts, das Ding auf die Beine zu stellen. Ja, aber ansonsten noch eine Message. Unterstützt die kleinen Clubs, weil sonst habt ihr bald keine Kulturlandschaft mehr. Ja, dem kann ich mich nur absolut anhängen, denn auch Musiker haben ja Rechnung zu bezahlen, ja. Und so ein Festival, ich sage euch nur, das ist eine Wahnsinnsarbeit. Wir kennen das von unseren kleinen Schottenradio-Partys. Viel Arbeit. Mein Kompliment an dich und dein Team. Macht weiter so, ja, die nächsten, ich sag mal 10 Jahre. Ich weiß, das ist ein langer Weg, ne? Aber dieses Jahr ist erstmal Highland Games. Da haben wir auch gleich noch ein paar tolle Bilder gemacht. Da waren ja echte Athleten am Werk. Das ist ganz toll. Wir freuen uns auf jeden Fall auf dich und auf euch alle dort draußen und dich auch und dich und ich glaube auf ihn auch, oder? Ja, ich denke schon. Wir freuen uns echt auf alle. Und genießt jetzt einfach das Folkival. Just enjoy this absolutely marvelous Folkival this year. 10 years. That's so unbelievable. So see you very soon and enjoy yourself. Just enjoy all these fantastic musicians now on SCHOTTENTV.
Hello again here on SCHOTTENTV. Well, we are live here at the Folkival, the 10th Folkival. So, Andrew, how are you doing? I'm fine. How are you, Basil? Well, I'm great because you are here, you know. It's been a good few years since last time I saw you. In the meanwhile, yeah. So, hey, that is not the first time you are at the Folkival. I think this is the fourth time now. The fourth time, yeah. So I've been at Folkival quite a few times now. What do you think about the Germans who do celebrate all this Celtic stuff? No, I think it's brilliant. I mean, you know, music's one of those things where it can pull people together. Aye. I especially think Scottish and Irish music, Yeah. well, Celtic music in general, can do that because so many people like it. You know, Yes. it's one of those things that just transcends all the countries. Yeah. Why do you think Celtic music is so successful? Just 'cause it's accessible. You know, it doesn't. You don't have to be rich or poor. You know, like for going to opera, people would think you would have to go to big fancy venues. Whereas like folk music, you can just go down a bar and hear it. Yeah. And then so you've got these great big super bands who are incredibly talented musicians doing folk music, but then you've also just got guys sitting out down the pub, you know, doing the same kind of stuff. Very true. Yeah. So, as a musician, you are, of course, many times live on stage and Yes, you travel indeed. around the planet, you know. So, let's talk about your career. How did you start your music stuff? Well, I first started playing folk music when I was about 13. And my dad had played music around the house. He didn't do concerts or anything, but he used to play folk songs around the house when we had guests in. Yeah. And that's kind of what got me interested in it. And I started singing and playing the guitar when I was about 13. Did my first show in Scotland when I was 17, and then just kind of slowly built things up from there. Yeah, so 4 or 5 years ago in the meanwhile. Yeah, 23. I see. Do the maths. Let's talk about your latest album. Yeah, so originally the album was supposed to be recorded later, but I decided to do a test recording at my local folk club, because I live in Dunfermline in Scotland, and I was playing the local folk club. Set up the recording gear, recorded it, listened to it a few times and thought, that's actually not bad. And I mean, it's not perfect by any means, but it sounds like I would live. You know, so it sounds like a live gig. It is perfect. Yeah, Yeah. exactly. So it's exactly what you would hear at any gig. Aye. And I just thought that sounds really good. Did some mixing, let one of my friends who's an engineer hear it. He agreed to do the mastering, and then the CD got made. So Fantastic. yeah. So, and where can I buy one? You can buy them online at my website, andrewgordon.co.uk. You can also download it on iTunes and all the various normal places like that. So it's available pretty much everywhere. Let's talk about the Scottish heritage. What does it mean to you? Well, I just love Scotland. I mean, it's a beautiful country. You know, the people are friendly. Well, for me, it's just home. And I've lived elsewhere. I mean, I've spent time living in North America, and I loved living over there as well. But I always wanted to come home. And I've had opportunities to go and live in Canada permanently, and it's just not for me. You know, I could go somewhere for a couple of years, but I just always want to go. Well, home. you was born in God's country, so Yes. why should you Yes, live indeed. in Canada? Yeah. Okay, it's nothing against you, all the Canadian watchers. We love you. We love you. I actually play a few Canadian songs as well. So Yeah. So you big fan see. of Great Big Sea. Andrew, it was a pleasure. Absolutely pleasure thank to you very see much, you Basil. again, and I'm It's looking always great. forward to see you. It's always great to see you. Yeah. So this is your camera, and you can send now a message to all your fans worldwide. Yeah, thanks very much for listening, folks. I hope you all enjoy the music, and feel free to send me a message if you do. Cheers. Hey, man, cheers. See ya. So, and now we see one of this fantastic guys live on stage here at the Folkival. Probably Andrew. Yeah, we should now show you live on stage, you know. Okay, hang on. Tonight, I'm going. later. Yeah, just go. Okie dokie, see you very, very soon. New on the lake, the flip beside the water, set they call the cline above the ships and watch them gliding by the real boss. Or trudge to work in wind and rain, labour for another's gain. Know your place and don't complain, that's a rich man's loss, sir. And the belly boys spun marching in the Shasta Barnes War. The day they slew the Fenian Queen 300 years before. The gentry gave a smile and lift their glasses to them Bill. What keeps us all in poverty with the old divine and rule? The pipes that play, the drums that beat in Heather Glen. In Common Street, the solemn tramp and march of feet display the call to arms. In the fear of cattle grace, brothers arms, the brothers raise. Thus the name of God for freedom, smoke and burning fires, sir.
And the Billy Boys were marching in the Shastafaris war. The day they slew the Fenian Queen 300 years before. The gentry gave a smile and lifted their glasses to John Bill. What keeps us all in poverty with the old dividing rule? And know that I'd seen the day when tyranny is passed away. Honest work for honest pay becomes the right of all, sir. As for Gentile, so for Jew, Protestant and Catholic too, every shin and every Jew safe within four walls, sir. And the Billy Boys Fenian together make a stand, raise the flag of workers' power all across the land. Declare it in the factory, the office and the school, will put an end to poverty and the old dividing rule. And the Billy Boy and Fenian together make a stand, raise the flag of workers' power all across the land. Declare it in the factory, the office and the school, will put an end to poverty and the old divide, the old divide, the old divide and rule.
treasure and the tide pulls out. It's an angry sea, but there is no doubt the lighthouse will keep shining out. Warn the Lordly sailor when the lightning strikes and the wind runs cold. With the sailor's bones to the sailor's soul, there is nothing left that he can hold except the roaring ocean. I am ready for the storm. Oh yes, I'm ready. I am ready for the storm. Ready for the storm. Give me mercy for my dreams, 'cause every confrontation seems to tell me what it really means to be this lordly sailor. When the sky begins to clear and the sun that melts away my fear, then I'll cry a silent weary tear for those who need to love me. I am ready for the storm. Oh yes, already I am ready for the storm. Ready for the storm. Distance it is story, friend, and time will take its time, and you will find that in the end you will be near this lordly sailor. When you take me by your side and you love me once you love me, then I should have realized I had no reasons to be frightened. I am ready for the storm. Oh yes, I'm ready. I am ready for the storm. Ready for the storm. I am ready for the storm. Ready for the storm. I am ready for the storm. I am ready for the storm. Das 10. Folkival. Wenn das damals jemand behauptet hätte, als die Jungs das allererste Mal veranstaltet haben, dann hätte man wohl gedacht, naja, die Jungs haben Flausen im Kopf. 10 Jahre Jubiläum, jetzt ist es soweit. Und einen habe ich jetzt hier mit dabei, der ganz viel damit zu tun hat, der genau weiß, wie es beim Folkival abgeht. Backstage, in front of house, live on stage. Alles ist fein. Hey, was soll ich sagen? Sebastian, schön, dass du da bist. Ja, schön, dass ihr da seid. Erzähl doch mal, 10 Jahre Folkival. Du bist heute Abend live on stage. Ja. Was erwartet uns da? Also heute Abend habe ich entschieden, spiele ich mal mehr eigene Sachen. Ja? Ich dachte mir, 10 Jahre Folkival, da muss mal irgendwie ein besonderes Set rein. Also ein bisschen weniger traditional heute, Ja. mehr eigene Sachen. Toll. Und es ist jetzt das 5. Mal, dass ich schon beim Folkival bin. Also ja. Da Halbzeit. kennt man die Show langsam. Genau, Ne? man weiß, was man machen kann, und das Folkival-Publikum ist ja super. Ist ja eins der, weiß ja selber, eines der besten Publikume, Das kann die man haben sagen. kann. Ihr seid Ja. wirklich eines, wenn nicht das beste Publikum, was man haben kann, denn ihr hört zu. Das habe Genau. ich nirgends so erlebt ist, wie hier. Ja, Man kann wirklich so ein Guinness-Glas fallen hören. Ja. das ist in der Tat wahr. Ich erinnere mich da muss ich eine kleine Geschichte vor ein paar Jahren, er auch live on stage. Ich stecke da irgend so ein technisches Ding ein. Papp! Plötzlich war die Bühne völlig Oh, ja. schwarz und dieser Mann hat weiter gesungen, weiter musiziert. In der Soundaufnahme, da hört ihr nicht mal ein Zucken. Das ist wirklich wahr. Also, that's professional. Ja, das hat der Vorteil, wenn man immer beim Singen die Augen zu hat. Gell? Also, okay, ja. Ja, eigene Sachen. Erzähl uns Ja. ein bisschen was drüber. Also es ist eine bunte Mischung auch, bisschen was Flotteres, bisschen was Ruhigeres, und ja, meine Lieder sind ja von allen möglichen Sachen inspiriert. Das kann mal eine Zeile aus einem Buch sein, oder das kann so eine Idee sein, die mir schon Ewigkeiten im Kopf rumschwirrt, Ja. wo es dann so manchmal ist, oder auch irgend so eine Szene, man sitzt in einem Zug und da sitzen irgendwie so ein paar komische Gestalten und dann so, schreibst du mal einen Cool Song Story, drüber, wo die ja. ganzen komischen Gestalten da kennst du es ja, wenn du im Zug unterwegs Klar. bist. Es gibt immer so bestimmte Typen, gibt es einfach immer. So der Typ, der einpennt und dann
immer näher zu seinem Nachbarmann rückt und irgendwann läuft dann schon so dieser Sabberfaden so langsam raus. Ja, man denkt, hätte er nur einen Schauer gehabt, ne, oder so. Ja. Ja, was soll ich sagen? Ich meine, du bist ein Singer-Songwriter, ganz klar, ein Liedermacher, ein Mann, der auf der Bühne lebt. Trotzdem ist dein Style ja more Irish, würde ich mal so sagen. Ja. Warum? Erzähl. Ja. Einfach cool. Einfach darum, weil es halt was anderes ist. Man sich so. Because you can. Ja, exactly. That's it. Yeah. Just because. Because you can. Sebastian, was willst du übermitteln, wenn du auf der Bühne bist? Was bedeutet dir, dort zu stehen und zu den Leuten dort unten zu sprechen? Was ist das, was dich da immer hintreibt? Ja, eigentlich irgendwie so eine Connection irgendwie aufzubauen. Ja, das kann was sein, dass die, ganz banal gesagt, dass die Leute einfach mitmachen, mitklatschen oder mitsingen. Ja, das ist so das Einfachste, aber auch, ich spiele halt auch viele ruhigere, nachdenklichere Sachen, auch heute Abend. Und dann einfach, dass man so irgendwie in eine Art Dialog tritt, ohne miteinander reden zu müssen. Das ist eigentlich das, was Musik für mich so ein bisschen ausmacht, dass man die Worte eigentlich gar nicht braucht, ja, oder dass es auf eine tiefere Ebene geht. Und das finde ich, das ist einfach so ein Feeling, wenn man das schafft, dann ist das super. Und das ist auch mit nichts zu vergleichen eigentlich. Das ist eine gute Überleitung, auch wenn es auf eine tiefere Ebene geht. Wenn es eine Mission gibt, die du zu erfüllen hast, was ist das für eine Mission? We're on a mission for folk. Yeah. Was soll ich sagen, du bist natürlich vielen dort draußen auch bekannt als Duo-Partner von den Hoodie Crows. Ja. Du machst aber auch dein eigenes Ding nach wie vor. Genau, das mache ich weiterhin. Wie jetzt auch heute Abend. Das ist auch zum ersten Mal, dass ich jetzt hier solo auf der Bühne stehe tatsächlich. Ja. Ansonsten ja mit Green Highland oder auch mit The Hoodie Crows. Und ja, also ich genieße es beides. Es hat beides so seinen Reiz. Solo kann man auch viel spontaner mal entscheiden, jetzt mach ich vielleicht doch mal was anderes. Genau. Oder man ist einfach so ein, wie du das auch gesagt hast, so Liedermacher, Singer, Songwriter, das funktioniert ja ganz gut. Funktioniert auch alleine gut. Absolut, ja. Ich freue mich, dich nachher live zu erleben. Ich freue mich auch. Und ich würde mal sagen, bleib dran, denn, was soll ich sagen? Jetzt live on stage, unser Sebastian. Und das ist 100% Irish, 100% auch deutscher Liedermacher, muss man auch sagen, ja. Ist ja auch nichts Schlimmes, ne? Nö. So, ja. Und einfach 100% tolles Erleben, gefühlvoll, witzig, spritzig, alles klasse. Ich freue mich auf euch, bleibt dran, denn gleich geht's weiter hier bei SCHOTTENTV. 10 Jahre Jubiläum. Wow, yeah! That's so great! The cartoons and scribbles in the schoolbook, the flashes of what we might have been. How the teacher would slight us with a cold look, that small-minded murderer of dreams. And I remember all the dreams we had of a bright and new tomorrow. Now all that happiness turned into sorrow, and it seems that we have lost all our utopias. Monsters and maidens in the dark wood, in summer holidays that never seemed to end. Now I'm facing all the monsters of adulthood, and I wish I had you by my side, old friend. I remember all the dreams we had of a bright and new tomorrow. Now all that happiness turned into sorrow, and it seems that we have lost our utopias. Son, wherever do you think you're going? Learn something proper, don't live from day to day. Are you not content with planting and with sowing? I meant well, but I wasn't meant to stay. And I remember all the dreams we had of a bright and new tomorrow. Now all that happiness turned into sorrow, and it seems that we have lost all our utopias.
castles galore. We thought we'd run away, live by the sea. Now life is not as easy as it was before, for that we share our tears in our tea. And I remember all the dreams we had of a bright and new tomorrow. Now all that happiness turned into sorrow, and it seems that we have lost all our utopias. And I wonder if this is how the socialists felt when their bright ideas turned into grey. And did they despair as the powerful swelled to see their grand ideals all flash away? And I remember all the dreams we had of a bright and new tomorrow. Now all that happiness turned into sorrow, and it seems that we have lost all our utopias. And I remember all the dreams we had of a bright and new tomorrow. Now all that happiness turned into sorrow, and it seems that we have lost all our utopias. Yes, it seems that we have lost all our utopias.
hast mir nen Dreier versprochen. Was ist denn jetzt? Sachen, die man zum Geburtstag schenkt, sind Gesetz. Hey Sarah, ich hab doch dran geglaubt. Du wolltest doch auch deine Grenzen testen. Und überhaupt, du hast mir nen Dreier versprochen. Was ist denn jetzt? Sachen, die man zum Geburtstag schenkt, sind Gesetz. Hey Sarah, wie steh ich denn jetzt da? Ich hab das doch schon überall rum erzählt. Findest du echt, das geht klar? Denn du hast mir nen Dreier versprochen. Unter deiner klugen Regie. Du wolltest doch auch noch ne Freundin stellen. Kriege ich denn wenigstens die? Hey Sarah, nur wegen so nem Joachim. Beziehung, Glückwunsch, aber Wunsch ist Wunsch. Ich ruf Joachim an und ich sag ihm, Joachim, sie hat mir nen Dreier versprochen. Mann, ich brauch jetzt positiven Sexismus. Also los, Solidarität unter Männern. Du kriegst nachher auch ein paar Fotos. Hey Sarah, hey Sarah, hey.
good company. They were sailing about 2 weeks. I'm sure it was a thrill when the youngest of the girls, she came on deck, saying what's company. Are you weeping for your house and your home? Is that why you long to be? No, I'm not weeping for my house carpenter. I'm weeping for my baby's dream. Come along, for the memories are strong. Take me home to the place I belong. What are those hills yonder, my love? They look as white as snow. Those are the hills of heaven, my love, that you and I never know. What are those hills yonder, my love? They look as dark as night. Those are the hills of hellfire, my love. Those are the hills of hellfire, my love, where you and I will unite. Twice around in the garden shade, I'm sure it was a thrill when the ship all of a sudden it sprung early and drifted to the bottom of the sea. Come along, for the memories are strong. Take me home to the place I belong. Well met, my own true love. Well met, crying she. I've just returned from the salt sea, and it's all for the love of thee. All for the love of thee. All for the love of thee. Black is the color of my true love's hair. Her lips are like some roses fair. She has the sweetest smile and the gentlest hands, and I love the ground whereon she stands. I love my love, and well she knows. I love the ground whereon she goes, and the day it soon would come that she and I could be as one. Black is the color of my true love's hair. Her lips are like some roses fair. She has the sweetest smile and the gentlest hands, and I love the ground
whereon she stands. I go to the Clyde, and I mourn and weep, for satisfied I ne'er can be. I write her a letter, just a few short lines. I suffer a death 1,000 times. Oh, black is the colour of my true love's hair. Her lips are like some roses fair. She has the sweetest smile and the gentlest hand, and I love the ground whereon she stands. And I love the ground whereon she stands. Thank you very much, Chris.
Friday, the green hills are flying by. I'm so tired of thinking that I'm gonna die, but I'm happy to be on my way. And a dozen unknown faces with a dozen unknown places where they're heading to. Behind every gaze a story, some of long gone glory, some of happiness, and some of woe. A dad with his kids on the road, on a family trip to nowhere. Is the mother waiting there, or is she long since gone? And the beauty with the raven hair, a face both fair and kind. But when you look closer you will find the sadness in those golden eyes of hers. And a dozen unknown faces with a dozen unknown places where they're heading to. Behind every gaze a story, some of long gone glory, some of happiness, and some of woe. The sleeper that never awakes, but drools on his neighbor while he transpires an order that makes you long for the emergency brakes. And the lass that needs no train to travel to an exotic land, she's got the ticket right in her hand, and when she reads on she'll be off again. And a dozen unknown faces with a dozen unknown places where they're heading to. Behind every gaze a story, some of long gone glory, some of happiness, and some of woe. So the train glides on through tunnels and forests passing across, whizzing shires with stars, in Neverland, Hades, and Paradise, bringing the foolish ones and the wise to wherever they wish to roam, to the loved ones to work and into the blue, and finally home.
prepared. No provisions or charts did he take, but he readied his mind and released it from care, for he knew he'd a journey to make. Knew he'd a journey to make. And now he is sailing in waters so rare, afloat on the beautiful sea.